Aphrangsi kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini arni abangke kadokave ta chinilo, pini arni lake Paipai tarik 15 lapen aningkan abangke ningkan 2023 lo, mate 2023 lo, lapen pini arni labangke kopi apotsi labangso Independent Day katalon dundun ma labangso aputhak ta chethan ponlonang. Lapen labangso video along nanglitum kethek ponlongji labangke Har Ghar Tiranga labangso certificate kosonsi ka-download pon nangji ma labangso a-process si nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Tangte non labangso Independent Day kopi apotsi katalon-i ma labangso aputhak abang asapso neli sitame neli ahin pen kethek an abang nangthan pachini pon ikpo. Lapen lalo pini arni ke 15 August 2023 lo, mate Independent Day lo. Lasi pini arni labangke aphrang ahut kedamtang aningkan ahut, kedamtang aningkan pu abang kalilo, labangke ningkan 50, 60, mate 70 aphrang aningkan alam lo. Halaso ahut abangke nelitum jo la India arat abangke British under si kedolang halabangso ahut ke. Lasi pini arni la 15 August labangke British arideng pen Indian arat atum nangkejok arni lo, mate independent kelong arni lo. Lasi labangso arni sitame halaso ahut pen ning cheparong, ning bohongsi ta lasonlo, nangtalon bom vangbom, nangtalon bom vangbomsi pining aningkan labangke ingdeng 76 mate 77 pule tokdet tame lo, 77 pu ketok abangsi ke-ong, sitame 76 angdeng an abangke nangle pon, nangle iklo. Lalo, lasi neli ahin pen sitame solangdo arat mate Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame, kadokave aphan sitame hirjume abangke neli ahin pen sitame nangpajir dun iklo. Lalo, lasi non labangke kadokave ta chinipo, pini kopi apotsi katalon-i ma labangke, lapen non Har Ghar Tiranga labangso certificate kosonsi download pon nangji ma labangso aputhak le pathek pen non chethan ponlonang. Chethan ponlonang, kosonsi labangso certificate kelongji ma lapen kosonsi ka-download nangji ma, lapen nanglitum sitame ninghang pulote labangso a-certificate nanglitum sitame download iknon, lapen nanglitum photo heihui sitame nanglitum upload iknon, ning kehanghang abangphu abangphi atum. Lasi nanglitum ka-downloadji mate labangso a-certificate kelongji aphan pura nanglitum la harghartiranga.com along vang ik nangpo. Ajat a-browser pen sitame nanglitum open iknon, lason tok iknon harghartiranga.com pu. Lapen nanglitum athengno sitame lason a-page dak chingpu ikpo, dak Azadi Ka Amrit Mahotsav lapen Har Ghar Tiranga 13 to dak 15 August an abangke laso certificate sitame available ikpo, lapen adontin sitame labangso Indian a-flag abangke somdun ik nangpo pusi dak ketok ponlo. Lapen hoist a flag at your home mate house, lapen lasonlo dak kadokave pen dak penang an abangphu mate abangphi atum do iklo, dak selfie, diak tha selfie dak ka-upload abangphu aphai abang lahelo, nanglitum screen along thek pon long ikpo. Lapen nanglitum sitame uploadji pulote dak pen upload pon nangpo, upload selfie with a flag, nanglitum kachethai tang mate katuli tang labangso photo nanglitum a-mobile phone along do ik nangpo. Lapen nanglitum labangso a-website along vang pen dak penang an nanglitum thek pon long ikji, dak YouTube pen sitame lang pon ik longji. Lapen selfie with the flag, lapen penang an dak kethe atum mate celebrities atum sitame dak flag pensi dak chothai pon do ik-olo, nanglitum thek pon long ikpo. Penang an do iklo, lasi nanglitum jongsi ninghang pulote nanglitum sita lason selfie chothai pen nanglitum upload dun ik melo. Lasi neli ta prapjin pen dak selfie neli dak chothai tang do, la neli upload pon ikpo. Uploadji aphan nanglitum upload selfie with flag labangso adim ber ik nangpo. Labangso adim ber ikdet pen aphi nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Dak nanglitum amen lapen bro, nanglitum amen lapen photo abang nanglitum dak pen upload pon nangpo, browser files pu labangso adim. Lapen neli sita dak neli men dak tok ik pon, screen along nanglitum thek pon long ikji. Neli dak neli YouTube channel amen si tok pon ikpo, Karbi Teach 2.0. Lasi nanglitum ninghang pulote nanglitum amen le chetokdun tame, lapen nanglitum jongsi nanglitum amen chipidun ingtungte pulote jat amen le nanglitum tokdun tame lo. Lapen ka-uploadji aphan amuta neli nangthan iklo, la browser files pu along ber iknon. Dak browser files along ber-ikdet pen aphi dak pen an photo nangklang-ikpo, nanglitum a-file along photo. Neli dak photo abangke neli dak upload pon-ik-etlo, mate lapen photo upload det pen aphi nanglitum labangso adim, "I hereby give my consent to use my name and photo on harghartiranga.com." Nanglitum laso terms condition abang nanglitum agree dun nangpo, dak ber pen la blue tick theklong-ikpo. Lapen det nanglitum la ber thek pon long-ikpo, submit labangso adim si nanglitum ber-ik nangpo. Submit adim ber-ikdet pen aphi dak photo abang uploading po, alom seng hong-ikchet nangpo. Dak apor nangchet ta thek, lasi neli asapso dak video abang pachingthon-ikkokpo. Nanglitum la screen along thek pon long-ikpo, non dak che-upload-ikvoilo. Dak asapso apor nangchet ta thek, athema photo a-size abang dak the-ik-o, mate MB ongchet lasi ka-upload neli, lasi apor abang nang-ikchetpo. Si puthot neli ako video abang dak pachingthon pon-ikkokpo. Lapen dak upload tang-etlo, upload tangdet pen automatic nanglitum athengno certificate sitame dak nangcheklang-ikpo, nanglitum la screen along thek pon long-ikpo. Lapen labangso certificate nanglitum download-ikdet nangpo. Lapen neli dak download-ikdet pen nanglitum aphan nangpaklang thu-ikpo. Download-ji aphan certificate aber download pu ketok option do, halabangso adim nanglitum ber-iknon, lapen screen along nanglitum athengno sitame lason arjan nangcheklang-ikpo. Lapen puthot nanglitum la download pu adim ber-ik nangpo. Lapen dak che-download-iklo file abang, neli non open-ikpo labangso certificate nanglitum athengno amatsi. Lapen nanglitum aphan sitame neli nangpaklang pon-ikpo, lapen lason certificate of appreciation, proud of present to Karbi Teach 2.0, ladak neli YouTube channel amen lo. Lapen lason lo, "For successful uploading a selfie in and enter the Ministry Culture on Mar Azadi Ka Amrit Mahotsav," dak lason lo. Lapen la-an special o abangke ave certificate along abang sitame labangso Har Ghar Tiranga along sitame dak kosonlo puji, join dun-ik longlo mate upload dun-ik longlo pu la isi proudly a-certificate lo. Lasi labangso certificate abang nanglitum hem along le chibi ta chok, lapen office along nana nele nanglitum bi sitame chok-iklo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi labangso certificate abang nanglitum download de lang pulote download-iknon lapen klem serak seraknon mate upload serak seraknon. Lapen dak lason thakthak sita Rohit Sharma, ke Rohit Sharma lapen dak Sanil N Keshan Dahal. Lason lapen an dak celebrities atum sitame dak ka-upload pon do-ik-olo labangso website along. Lasi nanglitum jongsi ning hang pulote labangso website along vang pen nanglitum download pon-ik melo. Lalo pini a-video along abang lasi neli labangso certificate kosonsi ke-download nangji ma labangso aputhak ansi nangvanpi-ik chotlo. Neli la short information nanglitum aphan nangkepi abang la-an chotlo, lasi ning hanghang abangphu abangphi atum labangso certificate jongsi ning hang pulote nanglitum labangso a-page mate labangso website along vang pen nanglitum selfie with flag labangso adim upload-iknon lapen nanglitum labangso certificate download-iknon. Lasi pini puthot kaprek a-video along chetongthu nangtang-ik dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your